genge kirenga ekere no kwereka ngatanyara ko batuku beka obosera boisaine ase chinga chetu chenyara ko bachigoterena bono na into kitogo sokorwa chinga chetu twagende kanisa twanonya bapasta baita prophet na bateni bitu echikanisa chinga kichinyororo kero kurunga naro emogetie bone mechando yago mwomanete mogorobo moike kanisa nonye kanisa mwatuburani Nagekore marwa ya bono tobwate omogeni oitontegete anyara ko bagwekwanira amarita karibu sana ime studio prophet. Amen. Yes. Yotarige TV yo kwani monje murigire. Amina omwanja omotegererwa omuya on Ndizi TV na agosogeire kegima Samaria tyane onkoro kwa prophet NYABUTO NYAMORA kurwase kanisa ya The Holy Synagogue Church of Four Nations. Kiogoro. Igotoka sense moya Kiogoro na kiudumengendrete. Wono ntoroche mwana no kole bikone yes. Na mangana makongu na ndama ya siretere ya Yesu. Amina sa. Amen. Madaro mwaka webisyo mwakorintu walera nga umurakero buchire. Wono koranga ebisyo ndabo. Mtu asabalende. Niwona sara sega singi ya mwagene tukamo koranga abasumba bumunene na koneka manyana kwa mukurandia enjiri. Litukolia lero prophet ukuchukwa batu kwanira igoro ye nengo. Ebesa sechinga chetu. Na enjira tubwera ko batwaji manage na kiga kogera se poste twali kitanga niko to kuchuko batu kwanera igoro ya mangana yebesa ntegete cha kena ukuburia ne slogan tu abange bagotumia tema ito sengusioka abangena abagote bosaba subati bate banga ebesa kitore asenga nyomba iyo mosacha ni yenga e family nkima ne yaye buno musubati so mukungu ne yaye bwe komonyene naki slogan yengusi oka gosengorebera applied somewhere else mukungu no lioli abo muikoyo abo moruya nero lioli ige slogan yero nero yes da kazenga cyo tokora ndeba bantu bonse kanisa tubwata bagere baikoyo baruya na baba tange pesa yae ne yae yes ne yo musacha oye ne yabonsi. Alright, bonanda que to so as application. Igente kumanyete na boko banga bakokwa na bune gosori na ande abo maite mami. Naonya gakwandike barua ere omweri bumutinyi ere tabuga ati mweri bumutinyi asare. Lakini besa kuligire ne linga ngwanyo leta bone besa. Ina ki affect chinga cheitu litukaserinde especially ekira to tanga besa omusacha nere bwenta kwa gutumeka se enyumba. Omoralia AMISI aso gokorera kene na so koligereria se e family yo mu Africa gose e family yo mu Gusii gose mu Africa to kwandro mu Gusii asenge njegeta seni geito negeta seni go ikera mu Gusii baito kwa chuma. Alright. Enka igego tenerwa mono mugaka tali no mongina igo somehow mongino gona atwale besa yonye gara konye ayonye spendi so once okwala umongino ga spendi chibesa I spend on your behalf ngakia gocha gogoseka so I think slogan ye yotelingia lakini it is not also good to encourage our men ngabarabuo chibesa chia ngabarabuo bategemea umongino obo gosa murugiyoya no bono yanare kanire pastor a situation yenga manyete injira to goseni gwatere ngaini yanare kanenga abantu batakire yamate gosenga yabe nyoma yabo nande bono kero kende mayimbo chikos aho bachakire mbako basol nganya sako igora chinchira uigore njire ntangani yumusubati unyara ko bakonyoreke barua at least yakonyora engeri yaye kero mweri bumutinyire kiro musate noreka. You see, this wali kwa mboli neligia, mtete ko answer kulingana na umro BW'ENKA na ebirengere byanya saya senka. Yes. Mochando yoko kwa natalibono chaka go chakireta lieden. Karo Adamua ancherete agwa kachikoligia ndagera. Agwa gacha ndagera kwa reme chando yatoka. Igo muntu takere koligia ndagera ale atenimo. Omusacha. So once yokwara wagwa anda bagambe nenyiti bakoretere ndagera kokoretere rere unoro muchakano BW'ENKA bona kugwa unoro muchakano BW'ENKA kugwa musacha. How do you just counter that? What you do onyomongino go tanganire konyore meremo kotena osina rono ongabune breadwinner igo mogo ikaransanse lakini omanyenga machukumu aroyo kugore ndagera nechianga nabinde noende geparua noenda muchengo kagichorete nyomba mbuye bono no muine corporate mote into tegete project
yoko kora gosino kwagacha ebese yawe nyenyorerio lakini omongino kama gutakoyaka chianga kobeka ndagera koria bibe nayo tenerete mina sana mara ko bebo mwancho murigiria nyora nabo ogosanga na intekerengere kiago gwetera ase namba ya SMS igutase TV yago gago gwetera ase mitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera ase website yetu ya www.ndizitv.net mara ko baya bona chika tugenda ko batogosanga amana prophet okwanira igoroye amangana yebesa ine na kina ikwale kubatoke kerengere kiago bange bagatanga ya omosaje gasi ya no gosacha no mukungu nyana ko bakunga. Exactly. Nowadays yabere vice versa. Yabere vice versa. Yes. Because our men are not ba murabaito. Bari ko somiwa muna bawenete koba. Yes. Igo batete watango mukungu konyora siringi 10 bari atababwataniamo bagendere. Which is true because bone ngo to somigore equality. But now umusacha natakira twara maskani yae. Yes. Umusacha asache umukungu akunge. Musacha endarigi areto mukungu agache so I think a problem nelinga basai baito bona mangana alinga mukungu omonene asomia abanyaruka bake nabagaka basomia bamurabake that is why kale twabwati chisaiga na gesarate ebibono bitayo kale mama gali goche gali twagonyoruna na mama jikoni tata kagoche umugaka kali goche compound igari kubuga cyakira geita naba cyombe kibekire bweli obolinga cyombe kirinchi sibire okumi nano cyo gisikawo yeah so that is one way yoko budisanga onyo mu murori ole jikoni na ngina atame koruwo kago tamakabere gatatu omanyira sande na dangerous yeah yebora sana merago yabono mwancho muri gira tukukwanera omanyete igona leta prophet purposely singing chona bantu bale gosaba koleri bo mani ntamangana ngo cyarase kanisa nagwana rero kwa introduction nga enga geturiete ngosacha gakubuka kuruboye abo chaburo usoro mushiriki ugo nabo kora ali sinagogi nabo kurigire kwa AMISI ntira rera chicha kero kende konye bago cyaro mwancho yabayisaransamu lakini rero ntira tutanga na ali mutwe no mwancho uso mukungo wisaransa ali maega shida iko igo chinga kichie chogete omukore bwino ngakite boko baraisana exactly church is built by families kanisa kwagachwa amone chinka chi familia so a broken families will create broken church so church ige kwagachwa ne chinka kenke agaje masakar tagaraiga nawe kanisa ko banero masakar tagar igo goika omugako yatwara amani kurubua enyumba so the thing kelinga omoralia lingana lie nyuomo it is very important aba subati aba baito okonyora kera omugako agosekero kende nabwate gasi bona ros igasi ya oseli wegasi umukungu nagendere gasi likako support the man for the time being understand kwamba this was a misfortune, it was like an accident bono ochayo musacha kibono isene nyomba nkyo isene nyomba baka abana bavuganga ki talise mumro mwabo Marago ya bora bonyo ko bate experience kia go no le no go sugure bo shama na into bishop amene prophet ngendo kwa kwanire ngendo kia kena twaro chinyomo chikubuneka at the point at which egasi gusemere muyanya lekoba ikobora ntu waro chino nyesa statistics nyinge sana ingakiria COVID-19 abasacha bari korera ngakwiri namba ko muto gwetera kubatakana kero kende nemeremo yawe ya toko ikobutoka kubatakana COVID-19 does it meaning abakungu aba in a way okonyora goito nengeri itali nyumba nero eba keep it at peace yeah asenga nchikaro kuregera libuya omo kungu none njero ko mukwanira kwa murusi so pakocha buogo omotebia kene tagocha omotebia kene gyoka tagocha bono oika ugo ko mukwanira buno mwana omoke again omukungu ko mukwanira kogotea gukwana tayo igo ko tegemea muku abakungu abange kosaba ngina baito abange bali chimbo nyomba cyabo na atwara chibesa ejutali chiago omukungu okubona iga okumutebega chionko beserie kiombe chiri busarasini inchengirani kwanda orusie chiachi konyoko mwa ose chiachi okotebi tali na mashariti chibese ne kiombe naegu nande ko ranchu twanse ko bita gochakira next week ne ro ko bitera
Nimora sana sange keregerkia ngore ngore tuli jumbe. Njomogera tukwa mugo tumaga igabanga otanga basaje dia suffering silent. Yo ma tempororo nonye barabwo gotebanga emirimo egosira pi. Yo musaje no wali nyumba geko gera tuli gaso mukungu. Amangana makongo. Amangana makongo. So they are suffering silently. Na bono kene nke yara kwane okonyoranga bono musacha abwate igare all the time akolengereri that's why ko gumukungwa wanso komana ngakyumo kakoyo igakare kosoka siko kali abo tanga kiabere ngakije generata teri ngakiabere. The problem is not even ngomugako linga aguse gose chinguru chapungwe. When a man is under stress he cannot perform to optimum. Why? Because igabwate igabwate stress. Stress ekuruna gento kiek mokaya komotebi. Let me tell you murali gento tane komanya what I've come to realize myake na akolere yo bokolere. Yes, prophet. Mokungu igo musacha kwa nyagitali arwalite. Abekele nyagitali general boli ya Dimitri weekend. Mokungu orumwabo buoye. Enka yabo ocha korumo sacha nyagitali. Omotebi ko ngakiweto mugaka mbuyande mbuyole. Ubuketa none bosimbware ngenyomba okumi bono ogonte bosimbware nando mpese ebese eri montacho kumategora matunda matarushe matres insagu nyarebe nacha kondra ire miambire agu pakali yo rualete igago gosabastiri. So every year otabanga women are weak vessel. We must live them with a lot of wisdom. But as a songo, njeno mwalimu bweke songo. Igo tobwate weak. Toko chakranga weak, weaker, weakest. Every year tengo mukungu gale weak vessel. If the woman is weak, it means the man is weaker. That is why so much or so many men are dying, leaving the women behind. Men cannot control the stress. Squeezy, prophet abanga batanga abamurato ko advise omutanga ya inchira uchumi ya kongire make sure nonya kanyaroka yuko nyakurigiga aranga chite school wake at least ngabwate kende ka okora. Is this a good advice to kwa saba sabita chikanisa? Umuntu aragotebia you see na ekesmune kena kanyorire kyo mu madam gete ole mare obete maredi no mugaka otigerete mugaka yategete class 9. Into what entekoro kunga inferiority complex na superiority complex. Omugako yo na chaike ka arangu mukungu yo mochaire. So there is no way the head can be weaker and the neck is stronger. Mugako na chacha go to entekoro kunga inferiority complex. Afiri kwamba mungino yoiga wansire komotara wese nganja atasome. You cannot go for a woman who is higher than you in either education or finances. A man should be always stronger in two, education and finance. Alright, marawa ya bono mwancho morigeria tima edo sema nga toko babu bwa soma mang. Keko gera prophet. Omade scenario nena ngote is understanding nega neria senyome. Why I'm asking that? Kero kende mwaswera senyomo musubati na barengi buno mwarimu P1 iga omendera masomae aibono tigaritiga maybe a job group ya yakinire on the process mora marriage kwa nyoranga nonye salary increment ya asukire ya kubuire in such kind of scenario. That is the worst moraliera era musacho on the bwensi because once omukungu akubuire Mukungu depends on you. It will take now the grace of God. Though, as a kubwe salary, that is very dangerous. One, meeting mukungu yo must begin to provide. When we say, we kaboli umusani yogo, otaego na ona macho kunyu. Awana bagani umusacha. Okoboli wonga macho ko sauna bote bikombe bikunyura machi nyomba. Ikira kwa bale tagocha. Ngikwa bwate. You know that is what that is because the man is not superior in terms of finances, in terms of provision. But when you become a provider, you automatically command respect. But the provider will always be respected. The children will respect the provider. Alright. Yeah. Good evening, watching you live. Diaspora. Thanks for the good topic.
I'm still in till the end. Yuni yule mmoja utabanga mkoaje squeezy awasikii wacha waendelee kuwa wa mama boys. Alright, follow live oya kuruka yuni yule mmoja. Nelson Mochoge kuruchise mocha kiogora goteba niko ndani. Asante sana prophet yase amaigire yamaya agoteba nari kurukwenda kumocherenga pastor uyo mukungu amorokie ekegancha asa kobeka chibes ngagiteneri bolira nyara kobago kwiranirie nga nerebiya anyara kobaga korokiwa ase akobeka narika igokorunga watching live kurise mocha isebania boda no inde imemorobolio uibogosera bwenga wika omwelio nerebiyo mukungu anyara kobaga korokia musacha mutenge yaya mayo wachandika umugano noro a prophet tu igwetenga yaya nawe yanyarika nitu musacha kanyara kobaga komenya nyumba yaye for 10 good years ya work rent atamanyite agato kuria no mukungu nyara ko bakugia gacha izi tukuria abantu babo pene musaja tanga ya ichigonyora nechi no mukungu nechi babe ka SMS liswali ntaito ko boli go mura mukungu naro begete next of kin umugakoye e bakubeka next of kin abana babo na abana na bamura bamwabo nabantu basoba so but that is that is the nature of women but musacho ndo kwensi asenibo yaye ataora getimukaye ari sagotoka nga makweli because makweli naro ebinte bingo wochakoli so I think for men that is unfortunate asema ebinto bya gobero byonye nabani mukwagora you must show your family otherwise if you don't show your family your close friend ulikuwa ile toka orokia no bawo chakoli ebinte byabo because bana babona mukago nyamba kumanya you are hard earning a bigosira so it is important you might not tell on your pesa mbiye your wife amanya you bank with a cooperative bank na atamanya irenga chirime but she has to know nga mali omugako engo tokale cooperative was a KCB alright nage kurunga bofone asiaga gotenga ate prophet his son is watching alright mbiye sana Vincent Befana asiaga that's my son alright that's your son that's great thank you very much Vincent Kanyaru ulichisa mocheiranda agotebaga ne topic kingia una wasata tuachandekire na ndetua kumapema imiaka ititaraika asenga chichibesa exactly can you support that I've told you if women are weak vessels men are weaker alright because it begins from weakest Sante sana mara yabono sanga na aye kerengerelio kia gotenga muko sawa pongezi naongera prophet pamoja yakoronga Bishop Nyanuga Bishop Nyanuga nero mo the overall the chairman of the clergy alright sana gotenga show iko sawa sana yonengana egenda tokobe kuna abantu abanke kanu adea nande bwanjira nenga chinka chiabune kirigoreni bo osechibesa of course mnabona gatokugamba tukwana naye bono iga what is breaking families nelia TikTok ne mitandao ya jamii TikTok yabantu bakaragoti yabantu nga independence be an independent woman umukungu andalendo nyoro muntu mungene sukawu because of the finances umotabi nabongo kwa chibesa ligi chibesa so families are breaking because of the finances Teresia kurukisumu agotebanga ekiratogo senyo montori kuri bwanchani ebesa nero yengencho kiratogo senyo montori kuri bwanchani ebesa nero yengencho I think tinko nyara ko blame enchara kwanire but inchenabero mugaka na I'm a former civil servant alright na abere pa como principal we school so nandino mu pastor ande we miake menge tali na cha itakorandi goro I've been preaching you are aware over 15 years now so ngantona tepteresia ankelinga maybe she's young and she doesn't know we have people who have money and they are suffering alright so it is not the money that brings happiness it is satisfaction that brings happiness always aneka tali chibesa na bogotwara chibesa amani tayo mokuro na kerali tuko bwanchani mboyo na ndo kwanyaro bwate paka oburere bokuro kugoso stress na rego tokanda ekuro qualisas obwate stress yenda igo it is not about the money it is about satisfaction always aneka you can have money lakini mokuro anakera amani tayo muri kwanda anjibese icho cyatuma kuri imipango ya kando Biona sana nalego ko mochokoro onyamora aka pua gotanga we are following live we are getting blessed bia mono asing je topic ya chire at the right time especially ekera uchumi erembe muchando noro ye prophet
mukungu na watu bonjori boke uchira ali paroni richino walenga se biashara oretiri bube mbororo umukungu kolete besa watenga yaya prophet ebesa nanyora neri na kirosho kuibangira. I think moralia such women are palipakunga, if you find a good woman, yes, you found a good thing. All right. To what that kind of women. But abum balipakuru with a good thing. Yes. Bona babande batali the good thing rendo wa find it or find it. Yes. Iga waka no moisho yo bra ni school fees. Oro mata biso no mori. Yes. No bugete so waka nefi kutani njengo waka ne. A good woman. Yes. Onye ko bwate chibes. Igo korete muna watebo aretro mugakoye. Yes. Amotebe chibese echi tuwakanire omwana. Kwanyoro mukungu bakwanda hoteli. Bali na abana kose bali ne galimi. Likako mugaka chibese akane efea wakana. Kera abantu egalimi baroche ngomuntu wakana mukungu olia, musacha olia, no mukungu olia. Paka abana baro muntu wakana mama. So it brings disrespect. Nalinga kwa Thais Matinde kurua na Kuru City akoteba thank you for the program. We are really getting educated. Ine mbuya omosacha no mukungu bakabesa na chibesa. These are really questions Chiroro and it is happening in our families. Yeah, ngakiwanza wakabesa mukago chibesa. Omwaka no bwate ebiaga gunda tumia mara wangu kwera neli. Yeah, I want maybe tinote tokoleta bugo bitakoera. Onyo mukungu okogosera. Koko matebi teba ngaki I'm sorry. Ago mukungu kago tebi sorry. Yes. Igago chaka oika katikati na ndorera. It is women they are that is I never tinote gete. Yes. Bembora romwe motenga ya ona kabato bonjori motenga ya stock ine dali duka yago na go boost na 10,000. Make sure in the next 3-4 months ungirane stock. Maybe na biliara very responsible lakini when ana igota mote specifically a responsible woman is responsible. Na benga na watengo monta watengera no molevi so lia bwete stress. Right. Nobody drinks because of stress. They drink because they are drunkards. Right. No woman can be responsible because come vekere vikwazo. An irresponsible woman is irresponsible whether in America, whether in Kenya. A lizard in Kenya can never be a crocodile in America. All right. Yeah. Orogo ya bono ndo chenga prophet na bugate engana kabisa kubeka bosi beito una intwe abancho barigere nandi ni ndeno gosemene toke ntoko botoko semia mange nakito tanga libo liya gona bogosanga amona intwe maragoba ya bono arige gokorunga Paul Muragwa kuru South Mogrango agotabanga abasacha abange babere house husbands. That's what I told you. If you want to command respect, go and find work and do. Don't stay. Tiakubera nyomba. Go. A woman, when you take one no mukungu, what Tiakubera no mongino go 24 hours, 24/7. Find the time, go and work. Na ndo mweto inyore kale mugaka ari kuru nyomba maragoba kabarude mugondo ochikocheza oboche ochua tali korondo tali avieta kwa hivyo for recreation purposes. All right. For recreation wanda bache tiakobera nyomba no, it's not your work. Sokaligia ganda buta na basacha banda bwate obosemi barago semi. Yes yeboro sana Maria kuruchi semo chenya bisabo watching live tigabaga kabali chibesa nalio barasikwa. That is a fact. That is a fact. Maria all right wanya na wakoleta nyomba iga mwana sanga mone. I'm telling you prophet, people are suffering like men. Kwanyolire kwachire achui yugo so kwachire gende marogo kwachire waranga omonyo no bolete nyumba amaguta na kire lakini yakwaranga yaya na anyolire amebo konyole chumbi ne skari yoka but chinyene chiabo kwanyoro mukungu bado no alegalia aramba alete ko bagotenga yaya we need you are provide. But you see there's a difference between a wife and a knife. Some of them are not wives, they are knives. Ngakyo wanza kosaba omugako gochinyeni mole risavuka. Kobwate geticha goseke rundo depending mbogera ngo kuru gosenga yokoro. Onye kobwate kerundo goseke ticha it is your work gosemeka chingeni. In fact no gotanya chinko it is the work yo mukungu gotanya chinko. It is not, you know, telling it namagoso umogaka gocha ni chingeni gocha nyomba. Aye you are not a man. It no tuara time chokoleta chingeni kana. Tiago tenga torenga gorre ni nyamore to gocha. No as a man tigachibesa nyomba chikule nyama.
negasi ya mukago mongino gamenga inyama ekuguru arete chinyanya eri ne mukago ngiye ko arango advocate for that because you need respect mukaga agosike echenchi echinyanya etigare 20 bob mukaga chanyure sadaka chumapi gose tigara chagore echumbi ayorago omwatirigorie echinyanya mukago nyanya chia 20 ogotabine chia 3 kama tetiga machesa ayo chinyanya nye a pound omwate bakari igoririe getunguo that is very wrong. That is not being a man. No. Alright, emarago yabona mwanchumu ligiriria tugukonera nga ningo obwenete gusena kebesa ibwenete yaba yatumeka gusena kibwenete ko bagigutwaru asenga torora banke abagaka banyare ko baguchaya aba ngina babo kero kendekera babwa engane nero gichabono umusacha bwate umukungu gako bomusombotu. No, but that is wrong. You see, mukago tali mufanya kazi yo. Mukago no musaidisi yo. Na chibesa kichira se family weta no mungino chibwate. Koso no musacha chibwate. Ringa basi ya musacha, cha mukungu, musacha tago chikuna. No, but igento nate banke ringo musacha ate ma provide. Yani amanyanga igento mukaya akolie, igento agwesoka, igento mukaya akolie. Igento mukaya agwesoka. Nasi mukaya akorara ne biashara byo musacha. Chibesa cy'umukungu nabo kigo cy'abatayibona sa family ntutete ko urobori mu busongo umongena no bwateli 800 njeri mbwata million 2 eta chibe 2.8 togorobori but a woman should not be the one providing, otherwise there will not be respect. Arega igawa tariya bakini agotanga tiga basacha bari gicibesa bange twabakonyire bakinyorere nande bakorire gutuchaya mwakone nore nyomba ya kero kende tabwati meremo kwanyoro mukungu bwa sokiriga okorigirike barua osondigirike barua kura ubona nde yabo manyitenga ochawanya ochabago ochaka wani egento kero kyonda gotebi ekemo mke wako mule mulianza na yeye au stahili kumutarau na totakerio omwe obochaya kose omwe omokorere bobe lakini omoralia there are instances chigocha kwanyoranga omokungu kawaida buna bono lega okolegas you know narosi bichanga wachaga whether she gave you money or not amechangia katika wewe kukua kwa hapa kwa studio na achangie tasigete but tinka geretinga omonto na achayo mukungu wae isipokuwa ba swati abaiga mbara ba well trained bayeti no umate there is a difference ya umukungu ne nyaruka no mwana moiseke bono ntubwata abana abaiseke togatwara enyaruka mo subati obwate myaka 20 21 oyo no mwana tukuguru kwenyaro enyaruka oyo anabakungu mbaro abanyomire mbali bakungu bali kinyaruka there is a difference omonta anyomira ro mukungu bwa abwata abana babere lakini embu abwate teli ya mukungu igabwate embu yenyaruka bono buna nacha go chanje tele matatu nachera nimbwata kano kachande getego nkonsuka kale gaikaga egariyo yane karongo tarnero para mantori gontere nga ntena oli molini aseki because ige kororoka nanga telinisa ni gosteli basi bono kwanyoro mukungu naro ere na yani kero monta agotene aseki ige pogore tibune nyaruka oroche gente kyonke ko mugako gekomogoke igo one shoro mukungu epogori buno mukungu obe mukomonto mondo tayorate ni Mercedes injeranga nga nongire kuchi kebiriko ire ngoko ndine kuchi kebiriko masi neba ne balimo tego teni Mercedes nga ejere kuchi kebiriko lakini etoke ne probox gosene chigale chini sani echi wekatitene niwe igo mukungu mukomonto ebogori buna mukomonto no musacha oro musacha bumonto nera ebogori buno musacha bumonto amani manye kutoka. Alright. Masi gotebanga tebiango prophet adefine laziness ya sabagaka. Nchirende kagitega kariko menenga bagaka bange tobele. Yes. Masi ya kaminete. Masi na bamenete nga bagaka bange babere lazy. Oroje kerocho kikaranzanga ogote moka nga 50-50. You are lazy. 50-50 nga kiakoleta 50-50. One sio mukungu mukaga kubeke yango tagoreti
you have failed as a man. Once mukaga kuri endagero tagoreti, you have failed as a man. Yes. Once mukaga gwakane nyumba, amumenyete nganero gwakane rent, you have failed as a man. All right. It is your duty to do all of that. Let your wife work hard to substitute now. Bona yole tanye nebusi, erete waleta chinyeni. Onye no ayegoranse onye ne sukali, erete galeta amachani. Yeah. Ayegore getanda, erete gawori bone mattress. All right. Yes. Ibona sana arigego amaene egasi ya kiro muntu nero. Lakini okonya na talibobe. Oyagoro Elizabeth Chinda rukurwa ege tubi. That's what I've said. All right. Lakini ate bango mongina, erete ganye no konyara kan tiga konya, muaka tigalete sukali, tigo mokungwa kora amachani. Yeah. Na ndende as a man, you have to empower that woman. Onye tali job, tabu atigas na kumwana ne chibesa chako nimes. Right? Yeah. Ibona sana empowering ngana ne ari yo tokaniura kwanira kige kwera bangi bono gotenga bakobo abasacha marumaite tobo ere ku empower abakungu baitu simply because batanga bona ise kumubeka iga na bagotwara chimba bachako karaki achako tuchana ngana ibune inero. Yes. Yes. Yeah, the moment, this is what I can teach you out of experience. Yes. Na ikie miaka na menyire nseyega. One si mokungu, one si saitani, saitani kwa mokungu, na saitani kwa musacha, na bangao. It's not the same devil. Yes. Yeah, so the devil enters a man. The devil enters a man when a man has money. The devil can never enter a broke man. Shaitani taka so musacho tabwa pesa. Nkiawo cha kokora so litubwa pesa oranda kwa kana rochi. Shaitani ogoso aya, Shaitani ogoso mukungu neto bauti. Mukungu bwate pesa ningo mumusa Shaitani amosoe. Yes. Bono one chibese chikaro kwa empower mukungu when you empower the wife too much. Yago choirana orra kenenkeyo ora mostwe. Right. Oyino mukungu otabu ati good mannerism because ono mukungu atenkyo kongos tinko andali nyambera ngoro bolimo mbena bana so nabwate chibese kulingana bunobwa nobwate we are moving into society gotabanga what a man can do, a woman can do better. So we need proper training as a kanisa, proper training ya kanisa, proper training kuru nyomba. And that's when I insist never na yo mukungu bwate chibesa. When it comes to working school fees mwako otabwati, don't make a mistake yoko mwano ichibesa. Teba motebi genda aseisa kwa chibesa. Ficha uchi wa ule mzee. Watoto watajua, watoto wako wa kiume watajua. Mtu anafaa kusimamia familia, watoto wategere familia no mugaka. Kama mumuru mwana wacha kwa mugaka. Yago cha kumanyanga wikabe responsible. Omwana yoge nyaruka nere kago cha kumanyanga yaya egasiane neye osika ise kakago cha kunyomwa enjiri wasigete ise na bago cha usikanero omugako bono what we are having today it what broken homes, broken marriages because the women were not well brought up and the men were not well cooked mbayeti abakwenda visitation na kirokende na sobo korerio kare ayikwena nirebesa watanga yago gukora visitation yo mwana uria korana yaga ngoko iga musubate ga ikagalo somo kwa ikagalo esukora mutenga omate ninje nachira tali ko mutenga ya no nye bia chaga iga iso nyara ko bakwena kwarango mwana na ro change the perception ya watanga na linde lionse ndo jema mukare kondera na gonson. Exactly. And that is why born of failure egocha because turigota bibana basikeise na bono enka etobwate odairega etobwate the head of the man umutubu musacha Yesu no mutu Yesu Nyasaye tigancha kingo mutu Yesu Nyasaye umutubu musacha Yesu no mutu bumukungu no musacha no mutu bwabana no mukungu. So once umwana kolia raisi nga tata na anjite mama umwana iga wancha is automatically lakini once umwana kolia raisi nga tata iga ngete mama umwana ya create resentment
gochia seise automatically. Alright. Yeah. Ibona sana lege kurunga Wycliffe Mose kurwanya koya gotabanga tuko pamoja mpaka mwele pongezeni Mr. Miss no mgeni igasi kuikamo konya ne nyumba. Asante sana Pastor. Mimi nimekaa kwa ndoa but bwana akapata kazi mbali. Ameamulia pombe akinataka kuenda. Nisaidie please. Na tebetio muntu ndeiga. Embure bono mburangu twerega. Iga Gusii embure gutwe nyingi. Yo toko nganya kurugusii to anda bokanda to chikomenyo inga bono bokanda mbure tekali gotu. Embure nye gutugusii umoko agacha chinyomba. Mumenye meteba twera. Bono tali okunganya ngembure achakire gutubugo gosese ino onganya se tekali gochigotwa. Embure gutukirase. No mugaso uwoka kirase. Igo musubati uyu minto ogatanga gatete kunganya igo ndamukani ngatali yakunganya. Igo tokorigie nchera. Yogo siba. Yogo kana olitase kwandra konyumaru asali chibesa asamaru. Tali yakunganya. Na bakunganya kuruganga ngabono oyo nkonywara maru bona ikere yogo cha konywa maru nenya sole. So embura yego tukirase. Niruburi atakira gore. Sante sana marago wabona mwancho muligererie director kana kontenga chinga kichi to chierire kegima chinchira chego se chiza chito chire kegima. Do you think abuna ababuata ni gosaba college you have a bigger role yo kwene kenga chinga cheito chenere ko bachiko twaro malembe wetera labda a message limo ko pass every day? Ekine kene yeikomi. Lakini umuchanda no linga ki abantu mbata getiko genda senchiri yekene korandiwa. Umuntu abwato mu pastor obeira senyuma for 5 years. Because 3 years nero mu pastor. Nera atagetamwa advising pastor niombe ndo ayangu. Umuntu onyomero mukaye bamene 2 years nkia advice. Nera ne newcomer. Bone newcomer nkera gotebi gore school. So one kwanja banda labda mbaranyoma there teto kubundisa about family life. So it can never work like that. You have to identify can soko ganda what is the standing there. Mu pastor you nkiako what is investigate. Ora investigate nganya buto nyamoro monto yo iga muto no muyole monto yo iga ngakia kinete neli choni. So you cannot rush to a place automate what is the standing. Umuntu emyakere ngabera senyo. Bibona sana kiro kende enganere gari ya prophet iguchikugwa lero mogoroba usemambia igoro yechibesa engana yawe muri kigima. Openness ande yake ayo musani mukaga abuge tokuri rumia moja arengereti mutua imenga AMISI ale megaiga bakumwaka ne 300 nano bakoro kwa kano 300 jotinkumanya bono mukaya karengereti akori kurwa sobo skali bwaye 600 oru woko sabe binto bigwikeri 400 lete siribu tay moka unga mongena chibesa nkoli bunondo chega na bugoti eroni igo nkoli 3/4 of the salary timbuga timosahara no royo mbwate. Openness, your wife tago saba more than what you can provide ne liyo mobisete to understand it, your financial capability. Be open. Nayo mongina, be open to your husband. Motayo mogaka. What I get is this one. Project kitura beke chibase chichana na nyori. If there is no openness, na be family go fail. Be open to each other. Kimano sana, asante sana mwancho muligerere sengencho yechinga kinebiro na wikira una to wikira omweli obumoroberio OBOSEERA BW'ENKA asonera kubato gusanga amonaye igoro yebese yenyere kobekoreta omochando omonene kigo to gochitwareta ababwata n'abakoleri anene be chikanisa nabo bwato bomanyi nabagudire n'abashirika bunaba nande kwanyara omochando no okobagago narega goto banga ige pindi kinekia kombora nchi mukirurire nande ewiki ebo chakorunga morara